So 360 degree minus 264 minus 264 is equals to 96 degrees. 4a comes down here as it is. Now the thing is that I have to find the a. मुझे यहाँ पे a की वैल्यू चाहिए. As you read the question, calculate the value of a in the figure. So to find the a, अगर कहते 4a, I would just leave the question or the my working till this time. But they have asked me about the a. So to find the a, I have to move this 4 because 4a का मतलब क्या है? 4 multiplied by a. So if I want to find the a, I have to move this 4 from the left hand side of my equation to the right hand side of my equation. हमने बात पढ़ी थी कि अगर यहाँ पे ये मल्टीप्लाई होगा तो वहाँ क्या हो जाएगा? ये डिवाइड हो जाएगा. सो a इज इक्वल्स टू 96 डिवाइडेड बाई 4. अगर आप डिवाइड करें बाय लॉन्ग मेथड लाइक दिस, you will get a is equals to 24 degrees. So I hope it's clear to you guys. Let me show it to you. 4 1s are 4 2s are is 8. 8 comes down. Remainder is 1. 6 will come down here as it is. Then 4 4s are is basically 16, and that's the way you're going to solve it. That's 0. I hope it's clear to everybody. This part is clear to everybody. So please note it down. I want you guys to show each and every step. जब भी आप लोग सॉल्व करें से मैंने आपको लिखा था कि 4a प्लस 50 डिग्री प्लस 214 डिग्री 360 डिग्रीज, ये सेंस नहीं करेगा अगर आप यहाँ पे ये स्टेटमेंट नहीं लिखेंगे. दैट इज़ बेसिकली एंगल एट अ पॉइंट add up to 360 degrees. This is very important and you have to write this in full form. Shortcut नहीं चलेगा, आपको full form में लिखना होगा. I hope it's clear to everybody. Your homework is you're going to do practice now number 2. In practice now number 2, in part 2 question, यहाँ पे थोड़ा आपको complex question दिया हुआ है. You're given basically 1 2 3 4 angles. So if I draw it clearly, your question looks something like this. This is basically 4b. This is b degrees. This is also b degrees. This is 90 degrees. हमें इतना तो पता है कि जितने भी एंगल्स बनते हैं एक पॉइंट के आसपास, दैट इज़ इक्वल्स टू हाउ मच? दैट इज़ इक्वल्स टू 360 डिग्रीज, बिकॉज एंगल्स एट अ पॉइंट इज इक्वल्स टू 360 डिग्रीज. सो if I add them all together like b degree plus b degree plus 4b degree, don't forget the degrees please, plus 90 degree, I'm supposed to get how much degrees? Again 360 degrees. So what if I add them all? b plus b, ये b अकेला नहीं है, b का मतलब है 1. b is not alone, it has number 1. So 1b plus 1b plus 4b. So 4 plus 1 5, 5 plus 1 is 6. So we have 6b degree plus 90 degree is equals to how much? We have 360 degrees. और ब्रैकेट में रीज़न आएगा दैट एंगल ऑन अ angle at a point, basically. So angle at a point add up
has to be there in the bracket. So here, this is the way we were solving it, and I hope it's clear to everybody. So the next part, before I just continue, I would just like to explain you guys a simple concept of vertically opposite angles. So let's move on. The picture is not that clear, but it's on page number 240. Just a basic concept. Vertically opposite angles क्या होता है? Let's discuss it in a few window first. So here it is. Vertically opposite. First I have to discuss what basically vertical means. Vertical बोलते हैं उस चीज़ को जो stand करती है. Vertical, standing, perpendicular, vertically opposite. So if I draw one more line just like this, draw a line like this, I know that I will be having two angles here. More than two angles, what we are focusing is, I am talking about these two angles. If you see, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बिल्कुल एक दूसरे के ऑपोजिट है. ये एंगल और ये वाला एंगल एक दूसरे के ऑपोजिट है. These two angles are basically opposite. Basically they are opposite to one another. यानी एक दूसरे के सामने हैं, एक दूसरे के बिल्कुल सामने हैं. And the second most important thing is that ये vertical भी है. Vertical मतलब standing है. So if you see here, if I draw a line, basically these two angles are vertical. ऐसा नहीं है कि बिल्कुल लेटे हुए हैं. These are vertical. Standing है, खड़े हुए, एक दूसरे के ऊपर खड़े. If I just ignore this, if I draw another diagram, so if I draw a different diagram, and if I draw two angles like this angle and this angle are not vertical. ये बिल्कुल हॉरिजॉन्टल कह सकते हैं, लेकिन ये वर्टिकल नहीं है. ये दोनों साथ में तो हैं, लेकिन ये वर्टिकल नहीं है. ये दोनों एंगल्स एक ही लाइन में बन रहे हैं. और हमने अभी पढ़ा है पीछे कि कौन से एंगल बना रहे हैं. दे आर एक्चुअली एंगल ऑन अ स्ट्रेट दैट आर अप टू 180 डिग्री. लेकिन अगर देखा जाए तो ये दो एंगल सेम लाइन पर नहीं है. ये वाला एंगल इस लाइन पे बन रहा है और ये वाला एंगल इस लाइन पे बन रहा है. तो ये दोनों एंगल्स एक ही लाइन पर नहीं बने, दूसरे के ऑपोजिट है. ये दोनों एक दूसरे के एडजेसेंट है. इसलिए हमने पीछे पढ़ा था कि इसको बोलते हैं एडजेसेंट एंगल्स. इफ़ यू रिमेंबर वी वर डूइंग एडजेसेंट एंगल्स, यानी वो एंगल्स जो बनते हैं स्ट्रेट लाइन पर, उन्हें हम बोलते हैं दे एड अप टू 180 डिग्री. These two are adjacent. So now we're going to study vertically opposite angle, because if you see these two angles are vertical first of all, एक दूसरे के ऊपर स्टैंड करें, and the second thing they are opposite. So we call them vertically opposite angles. And the property about them is that these two angles are equal. जो एंगल यहाँ पे होगा वही एंगल यहाँ पे होगा. Let's suppose if this is 20 degree, this will also be 20 degree. If this angle is, let's suppose if this angle is 40 degree, this will also be 40 degree. This means that these two angles are equal. But in this diagram, this is not confirmed. ज़रूरी नहीं कि अगर ये एंगल 20 डिग्री तो ये 20 डिग्री होगा. नहीं, this can vary. But the criteria is that these two have to add up to 180 degree. Fine. So if I just go back and if I try to show you the diagram,